ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ngasi ingagi kunga mapani panba tang tarau humdoi tha tare lising ani kunga taru ing nithokaba numit asigu berasiful miyamda paudamjari ahan bone lokhachaba mes rasigiful thaba madilan panba hanagum leirasu anuba thabakta mai pakani sindong chaungna phangani khaludaba kanaba kharasu phangjagani lecha pahangi oina ningoma pasagani thoni polam lei higo British rasigiful mi khonba heibana miyamna tingbang ningani yengnaba laksingani naitong warep lobadi naralda tainani mitop thajagan lecha pahangi oina mari phagani thoni polam lei chini angangba mithuna sigiful anantanba kok chikani yaka yengdana thona phudokpa kainaba nangani laibak phabana nasak narandi chakhutkan lecha pahangi oina ningoma pa sagani thoni polam lei chini angangba karkara sigiful nasana naige yai phaba thona phudokpa lan changba henba leigani khangba kandrabadi nathak thongbaga yetnagani khurau thangani lecha pahangi oina hena asa chaurukhinu thoni polam lei higo singara sigiful lai guruna yamna sali makhogi wa hitokan hanthaba loinaraba mimang thokani akangai sarba sading henba soide lecha pahangi oina nungsi maridi hanagum pai thoni polam lei higo mathangde lokhachaba kanya rasigiful miparamba koksagani mi kok thongbagi nungaijai ningba mapa chagani wanom thonom amadi irangda sadingdi hengani lecha pahangi oina asa lakani thoni polam lei angouba cheng tulara sigiful miyam natraga maru mapangi mateng yaudana aruba thabak pangani natrabadi arangarak chiksillu asawbuna hena tathigani lecha pahangi oina matam ngaiba phagani thoni polam lei chini angangba British sigiful arangarak phangjaba ngangthokbata mina thagat piba landabana nathak thongba bungamjaba numini nangnabanadi asoiba thiri lecha pahangi oina ikai khumnabigani thoni polam lei higo dhanura sigiful laibak thoina phagani palam balan phangani miyangba mari phagatkani angambanadi chanbidabana naitong warep lowdaba phagani lecha pahangi oina ningjaba thungani thoni polam lei chini angangba makara sigiful maruma pangna yengthiri phajaba yaba pankhini laibak phabana mikok thongnaba honaba kanagani yumgi wa taba phai lecha pahangi oina ningba thungjagani thoni polam lei chini angangba kumbara sigiful langtak nabna naran mayeng tahandanaba khangba amadi thijinba kal asawba uthokpa natraga wa yamna ngangbadi apang tagani lecha pahangi oina yakayena chatlo thoni polam lei chini angangba aroibona lokhachaba minara sigiful hakchang khingba leijaba loksing phudokpa ngamjaba landabna mai pakataba numini mahu chawbadagidi hanagum cheksinba phai lecha pahangi oina kairudrabadi phagani thoni polam lei higo thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidan baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasi gi obera siful khwai puna pulo silapda amuka hanna mayambu koknona khurumjari